Amen. Ej juon maroñ in jutak ippān doon. Āinwōt ñe eṃōj an jejjet awa, ewōr jet ej ṃōṇōṇō bwe ej bar kobatok kiin karuo, jerbal in ad ren ba amen. Ej jouj itōn nōbar Kiiñ im kiiñ, Irooj im irooj. Amen. Ikōṇaan kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan youth, jabdewōt ro rekōṇaan itok im pād ijin ṃaan ñan nōbar Anij. You are more than welcome. Itok ñan ijin ṃaan im jouj im nōbar ad Kiiñ im kiiñ. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok Anij. Koṃṃool kōn juon jota in eṃṃan Anij. Kiin karuo in am kobatok Anij ilo iien in am Anij. Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene. In ej aṃ lotok armej rein aṃ Anij. Kōpeḷḷọk būruōm Anij. Jetōb Kwōjarjar, kwōn kaanemkwōj kōm, bōkḷọk mijak jān kōm Anij. Letok ñan kōm peran Anij, letok ñan kōm anjọ ilo jota in rainin. Jetōb Kwōjarjar am enaaj jino an karoḷọk armej rein aṃ Anij. Irooj, kōmij kōṇaan itok iṃaan mejaṃ ilo am itok im kabuñ ñan eok ilo jetōb im ilo ṃool Anij. Irooj, kwōj ṃōṇōṇō kōn juon nōbar eo ej bwiin mālu iṃaan mejaṃ Anij Irooj. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij, kōjeraaṃṃan aolep jerbal ko an Kings im rej kōṃṃan ilo rainin Anij, ilo etaṃ Jisōs. Kōjeraaṃṃan karijeraṃ Anij. Ilo an deliver e naan eo Anij, kōṃṃan bwe kōmin kōpooj būruōm ñan roñjake ta eo kwōj pojak in kōnono ñan kōm ilo jota in rainin. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, in ej aṃ. Karoḷọk iien in Anij ilo am itok iṃaan mejaṃ Anij. Irooj, kwōj am Kiiñ im kwōj am Irooj Anij. Kwōj Anij eo inne im rainin, Anij eo eban jeṃḷọk Anij. Eñin unin am pād ijin Anij, ejjab kōn ro im kōmij pukot er Anij, ak kōmij itok kōn ke kōmij pukot eok Anij. Kōṃṃan bwe en ḷapḷọk am kwōle im maro kōn eok Anij. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im nōbar eok. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Koṃro ñe reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ im ba Anij en kōjeraaṃṃan eok, kōṃ an jen kōjeraaṃṃan doon. Come on, lutōkḷọk. Kwōn lutōkḷọk im koṃ ban būruō. Bwe ij jeḷā ankilaan. Kapool eo Irooj. Bwe in jeḷā ankilaan. Come on, jilkinḷọk ṃaan, lutōkḷọk. O lutōkḷọk im koṃ ban būruō. O bwe in jeḷā ankilaan. Kapool eo Irooj. Bwe in jeḷā ankilaan. Bwe in jeḷā ankilaan. Bar juon ippān, lutōkḷọk koṃ ban būruō. O lutōkḷọk im koṃ ban būruō. O bwe in jeḷā ankilaan. O kwōn kapool eo Irooj. Bwe in jeḷā ankilaan. Come on, ippān doon, ij aikuj eok Irooj. O ij aikuj eok, ij aikuj eok, ij aikuj eok rainin. Kwōn itok, kobrak ijin kōn aṃ jouj, kobrak ijin kōn aṃ ṃool, kobrak ijin kōn kwe eo aṃ itok, im kobrak ijin kōn aṃ jouj, kobrak ijin kōn aṃ ṃool, kobrak ijin kōn Jetōb eo aṃ. O, o, hallelujah. Come on, ippān doon, lutōkḷọk. O kwōn lutōkḷọk im koṃ ban būruō. Bwe in jeḷā ankilaan. Kapool eo bar ijin ippān doon, lutōkḷọk kōbbōn būruōm. Kwōn lutōkḷọk kōbbōn būruōm. Bwe in jeḷā ankilaan. Kapeel eo, kapeel eo Irooj. Aet, bwe in jeḷā ankilaan. O bwe in jeḷā ankilaan. O ij aikuj eok, ij aikuj eok, ij aikuj eok rainin. Kwōn itok, kobrak ijin kōn aṃ jouj, kobrak ijin kōn aṃ ṃool, kobrak ijin kōn iọkwe eo. Kwōn itok, kobrak ijin kōn aṃ jouj, kobrak ijin kōn aṃ ṃool, kobrak ijin kōn Jetōb eo aṃ. O, hallelujah. Come on, ippān doon itok. O, kwōn itok im kobrak ijin kōn aṃ jouj, kobrak ijin kōn aṃ ṃool, kobrak ijin kōn iọkwe eo aṃ. Itok, kobrak ijin kōn aṃ jouj, kobrak ijin kōn aṃ ṃool, kobrak ijin kōn Jetōb eo aṃ. Hallelujah. O. Come on, ewōr juon rej ba. Ewōr juon rej ba, dān in mour eo, fountain eban bōjrak an tok. Ej kōpeḷḷọk throne an im lutōk dān in rej ba, ej tọọrtok ilo ña. Come on, ewōr juon rej ba. Ewōr juon rej ba, dān in mour eo, fountain eban bōjrak an tok. Ej kōpeḷḷọk throne an im lutōk dān in rej ba, ej tọọrtok ilo ña. Im kwōn jino aṃ kōb laḷḷọk, jino aṃ kōb ñan aebōj in im eb ilo rej ba in, eb ilo rej ba in. Im jino aṃ kōb laḷḷọk, jino aṃ kōb ñan aebōj in im eb ilo rej ba in, eb ilo rej ba in. Ij kūr ñan eok, ij Hallelujah. Eñe kuṇaan anemkwōj ilo rainin, itok ñan ijin ṃaan ilowaan nōbar Anij. Amen. Kōṃṃane juon nōbar eṃṃantata ñan Jisōs ilo jota in. Amen. Kōn kwe ij maroñ ḷọk. Kōn kwe ij maroñ an. Kōn kwe ri mej rej mour. Kōn kwe būruō ej an. Kōn kwe ij bōk anjọ. Kōn kwe būruō ej ba iaan eṃ kōs. O iaan eṃ kōs. Hallelujah. Aet, būruōij nōbar eok. Būruōij āliñan eok Anij. Būruōij kautiej eok Anij. Būruōij lelōñḷọk etetal Jisōs. Anij, kōnke kwōj juon Anij ijoj. Kōnke kwōj juon Anij eṃṃan. Irooj, kōmij al kōn al in Irooj bwe būruōm ej kaṃṃoolol eok Anij. Būruō ej āliñan eok Anij. Būruōm ej kautiej eok Anij ilo jota in rainin. Anij, kōnke kwōj juon Anij eṃṃan. Aiboojoj etaṃ Anij. Ṃae lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Inaaj kautiej Anij. Ḷañe ear jeiṃ kwe Irooj, ḷañe ear jeiṃ kwe, kwe eo kwōj letok mour, kwe eo kwōj kakajoor. Ḷañe ear jeiṃ kwe Irooj, ḷañe ear jeiṃ kwe, kwe eo kwōj letok mour, kwe eo kwōj kakajoor. Ḷañe ear jeiṃ kwe Irooj, ḷañe ear jeiṃ kwe, kwe eo kwōj letok mour, kwe eo kwōj kakajoor. Ḷañe ear jeiṃ kwe Irooj, ḷañe ear jeiṃ kwe, kwe eo kwōj letok mour, kwe eo kwōj kakajoor. Ḷañe ear jeiṃ kwe Irooj, ḷañe ear jeiṃ kwe, kwe eo kwōj letok mour, kwe eo kwōj kakajoor. Ijoke Bar eok, eok, ij nebar eok. Ñan eok Irooj. Iṃaan mejaṃ, ij nebar eok. Ij nebar eok. Ñan eok Irooj. Iṃaan mejaṃ, ij nebar eok. Eṃṃool kōn juon mejān katok im mour ñan Irooj. Bukwelōlō iṃaan mejaṃ, aō nebar eok. Ij nebar eok. Ñan eok Irooj. Iṃaan mejaṃ. Aet Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool, rally ippān doon im kōnono ñan e ijo kwōj pād ie. O, koṃṃool Irooj, koṃṃool, koṃṃool, koṃṃool. Kōmij honor eok Jetōb Kwōjarjar ilo jọteen in. Kōmij honor eok im kōmij kautiej eok. Jisōs, koṃṃool. Jisōs, koṃṃool. Kabwewa Irooj. Ij kotak ñan eok. Aō Kabwewa. Kabwewa. Esobrak. Kabwewa Irooj. Kabwewa Irooj. Ij kotak ñan eok. Aō ej maro. Aō ej itok im kobrak eok. Ṃae iien, ṃae iien. Ij obrak im jibḷọk. Kabwewa, kabwewa, ej obrak. Jetōb eo aō. Ippān doon ṃae iien. O ṃae iien. Aet eñin jar eo am Irooj. Ṃae iien. Kōm naaj obrak. Kobrak kōm. Kobrak jān dik ñan rūtto. Kobrak aolep rein raar kobatok. Kobrak armej rein jān dik ñan ṃaan. Aolep rein rej tune in ilo jọteen in. Jisōs, koṃṃool. Ij obrak im jibḷọk. Aet kobrak kōm Irooj, kobrak kōm. Kobrak kōm, kōmin jibḷọk kake eok. Jetōb eo aō. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe eteram. Jouj ij itok bwe jouj jen jar kōn doon. Kajjitōk ippān armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Ta kwōj kōṇaan jar kake? Im kōjwōj jenaaj errā ippān doon. Amen. Jouj jenaaj errā ippān doon. Im ña ikōṇaan bwe kwōn jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Kajjitōk ippān. Ta kwōj kōṇaan jar kake? Kwōjaje kajjien, kajjitōk etan. Im ta men in aikuj an. Kwōpojak in jar ijo kwōj pād ie. Irooj Jisōs, kōmij kaṃṃoolol eok. Im kōmij nōbar eok ilo jọteen in, koṃṃool kōn alen in kein karuo ilo am itok im ñūr ñan eok im kajjitōk ilo ettā. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Im kōmij kūr ñan Anij eo am ekajoor, Anij eo am ewōr maroñ bwe en jipañ kōm, jipañ kōm, kake ñan kōm, meet-i aolep men in aikuj kein am. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kemour rein rej aikuj kemour. Continue ilo aṃ bōktok healing ioon ānbwinnier, Irooj Jisōs. Kiiō kōmij kotak baaṃle kein rej pād ilo būroṃōj. O Irooj, bwe kwōn kaenōṃṃan er. Ña ij lewōj baaṃle in an Minister Pece, Irooj Jisōs. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn rikaki in jinaṃ eo ear ṃōttaṃ ilo iaikuj in. Kiiō ña ij jar kōn ajri rein nejin, karejeran, im aolepen nukun kein jiṃor ilo both side. Irooj, bwe kwōn bōktok aenōṃṃan, kaenōṃṃan er, kaenōṃṃan er Jetōb Kwōjarjar. Im ro jet rej pād ilo būroṃōj, kaenōṃṃan er. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs. Im aolep armej ro an Anij ren ba ippān doon, amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jota in. Ijjeḷọk aō būroṃōj, ijjeḷọk aō jook, im ij likūt ilo lañlōñ ñan Irooj. Ijjeḷọk aō būroṃōj, ijjeḷọk aō jook, im ij likūt ilo lañlōñ ñan Irooj. Ijjeḷọk nañinmej, ijjeḷọk aō nañinmej, ijjeḷọk aō eñtaan, im ij likūt ilo lañlōñ ñan Irooj. O, aet Irooj, aet Irooj, aet, aet Irooj. Aet Irooj, aet Irooj, aet, aet Irooj. Aet Irooj, aet Irooj, aet, aet Irooj. Amen, amen, amen. Aet Irooj, aet Irooj, aet, aet Irooj. Aet Irooj, aet Irooj, aet, aet Irooj. Aet Irooj, aet Irooj, aet, aet Irooj. Amen. We say yes. Oh, yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Yes, Lord, yes, Lord, yes, yes, Lord. Amen. Amen. Ijjeḷọk būroṃōj. Ijjeḷọk aō būroṃōj. Ijjeḷọk aō jook. Im ij likūt ilo lañlōñ ñan Irooj. Ijjeḷọk aō nañinmej. Ijjeḷọk aō eñtaan. Im ij likūt ilo lañlōñ ñan Irooj. O, aet Irooj, aet Irooj, aet, aet Irooj. O, aet Irooj, aet Irooj, aet, aet Irooj. O, aet Irooj, aet Irooj, aet, aet Irooj. Amen. Hallelujah. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Hallelujah. Juon men in ṃōṇōṇō im juon men in kajoor ilo ad koba ippān doon āinwōt juon ānbwin. Im jekōṇaan kaṃṃoolol Anij kōn ta in ej kōṃṃane. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jota in, en ba amen. Hallelujah. Ekwe jej itok bwe jen welcome e aolep ro raar kobatok ilo jota in, include rein im rej live ippād ilo jota in, im kobatok jān kajjojo state, kajjojo city, im ṃōttad ilo service in ilo jota in. Im ñe ej kab kein kajuon aṃ kobatok im kwōj pād ilo online, text e nōṃba ṇe aṃ ilo screen ṇe aṃ. Ña tōmak epād ilo screen ṇe aṃ, ñe ejako, ekwe text e ilo comment box ṇe aṃ im ba ña in juon. Ej kab kein kajuon aō kobatok im pād ilo service kein ilo King. Im kalikkar ia eo kwōj jok jāne, bwe en eṃṃan aṃ naaj call eok im kaṃṃoolol eok kōn aṃ kar ṃōttaṃ ilo service in. Ak ñe kwōj pād ilo jota in, kwō pād lowaan ṃwiin, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ak ñe eṃōj aṃ pād juon katten, ekwe jouj ij itok bwe jen welcome e aolep ilo jota in. Kwō pojak kein welcome e kajjojo family kein raar itok, include rein ṃōttad. Im rej kobatok ilo live ilo jọteen in, ña ij bōnbōn ñan jilu. Im kōjwōj jenaaj laṃōj kōn juon ainikien welcome e kajjojo family kein. Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki ro ad, Global Pastor Doctor James Marocco, kobaḷọk president in ad, Pastor Judge, im karejeran include rikaki rein jined im jemed, Pastor Dan im Pastor Pete, im aolepen rikaki rein ilo Northwest Arkansas. Ikōṇaan kaṃṃoolol aolep family kein raar itok jān extension kein kajjojo ilo Fayetteville, ilo Rogers, im barāinwōt ilo Springdale. Ekwe, bar juon alen kwōlukkuun eṃṃool, im Anij en kōjeraaṃṃan eok ilo aṃ kar kobatok im ṃōttam ilo service in. Jenaaj lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in, im barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Minister Jeff, im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok ilo King's Marshallese, ijo ej jake mour ippān armej, kajoor, im wūn. Ñe ej kab juon kōttan aṃ kobatok, scan QR code in. Erkein ej men ko rej bōk jikin ilo wiik in ak allōñ in. Ewōr ruo iien prayer meeting rej bōk jikier, 5 awa ñan 6 awa jibboñ ilo housing eṇ ak 8 ñan 9 ilo main sanctuary. Ewōr weekly service ko ñan aolepen baaṃle eo aṃ. Ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk, iwōj ñan Next Step Table ijeṇe ak visit waj www.kingsmarshallese.com. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Wāween kilen leḷọk ej kab pidodoḷọk ñan kwe ilo aṃ leḷọk online. Eñin ej kilen, visit kingsmarshallese.com/leḷọk. Ñe ejjab, text e ñan KC Springdale Mar ñan 777-9777. Click e link ṇe im follow e step kaṇe ilo screen ṇe. Likūt joñan amount eo kwōj leḷọk. Kāālōt juon iaan option kein, juon ṃōttan joñoul, tithe, ak daily seed. Koṃṃool kōn aṃ bōk ijo kuṇaaṃ, Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan eok. Amen, amen, amen. Ekwe, erkein ej announcement ko, ikōṇaan barāinwōt kakememej kōjwōj bwe ilo 24 im 25, enaaj kōṃṃan kōjeraaṃṃan eo ilo Clarksville, Arkansas. Im ñe kwōj kōṇaan itok ilo iien in, ekwe sign up etaṃ, ña ij bōk wōt ro me renaaj sign up. Im itok im jemaroñ in jipañ ilo jabdewōt wāween ilo ad naaj ilọk ñan kōjeraaṃṃan in. Enaaj wōnṃaanḷọk wōt service eo ijin, enaaj wōnṃaanḷọk wōt aolep service. Jibboñ im barāinwōt jota. Enaaj kōṃṃan ilo Sunday ṇe, ilo 23, ak 24, kab 25. Im 29 raan, kōmro ban pād ijin, kōmro naaj ilọk ñan conference in. Im elōñ rikaki ro jej invite er jān extension kein ad, renaaj itok im kwaḷọk ñan kōjwōj ilo naaj 31 raan ilo Sunday ṇe. Enaaj itok juon iaan rikaki rein, jenaaj kōn kalikkar wōn in enaaj itok in kwaḷọk ñan kōjwōj im kōketak kōjwōj. Im kalikkar ñan aolep baaṃle. Im kalikkar ñan aolep ro renaaj pād ilo iien kabuñ kein. Ekwe, erkein ej announcement ko. Announcement eo eḷap in bwe kōjwōj en kotak baaṃle in an Pastor Jael College ilo Maui, Hawaii, minister eo jined, im ej an likūt mour in im ilọk ilo kūr eo an Anij. Im jej karoñ aolep prayer warrior ro bwe jouj en kotak baaṃle in ilo iien in epen. Jenaaj kalikkar aolep ṃakūtkūt ko me renaaj alikkar ikijjien diwōjtok im barāinwōt jepḷaak ñan ijo me jejeḷā kake ilo ad meḷeḷe. Im jenaaj bar kalikkar ñan aolep. Ak ilo tōre in, aolepen flag ko an King rej jimattan ilo jino jān rainin im wōnṃaanḷọk āinwōt juon ad rikaki eo me ear lukkuun rup ānbwinnin im jutak likin jerbal in an Anij. Ear pād ijin elōñ iiō remootḷọk jerbal ijin. Im ilọk ñan extension kein jet ilo Portland, ear jino Fayetteville, im barāinwōt jet iaan jekein ear pād ilo Portland, Salem, im bar rọọl ñan Maui. Im jej kaṃṃoolol Anij bwe Baaṃle in ej willing ñan roñjake kūr eo an Anij ilo aer itoitak im kōṃṃane ta in Anij ej kūr er ñan kōṃṃane. Amen. Ewōr jete in ej kotak wōt rikaki rein aer im ba amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko jekōṇaan kakememej im barāinwōt kwaḷọk ñan kōjwōj ilo wiik kein ṃaanḷọk bwe jouj jen kotak baaṃle kein epen ñan er ilo iien in epen. Im jọteen in jej itok bwe jen ekkat, im ij leḷọk ñan rikaki in jemed jān Fayetteville, im enaaj itok im kōketak kōjwōj ilo jọteen in. Amen. Ewōr jete rikkat ine? Ewōr jete rikkat ilowaan ṃwiin im ewōr jete ekōṇaan jeraaṃṃan? Ekwe, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan bok in Hibru, 13 jebta. Ijo in kōjro ej itok bwe kōjro en ekkat ine eo im kōjro tōmak Anij kake. Hibru 16 jebta im 8 eoon. Ñe eṃōj aṃ lo, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riiti. Ej ba, Jisōs Kraist ej āinwōt juon, ine, im rainin, im indeeo. Amen. Jon 3:16, Anij ear jilkintok Nejin Jisōs Kraist ñan laḷ kōn kwe im ña bwe kōjro en bōk lọmọọr. Amen. Eklejia in ewōr jilu men ko etōmak kaki. An armej, wānōk im kōjeraaṃṃan. Amen. Rainin kōjro ej itok bwe kōjro en ekkat ine kōn ro nukur ro me kōjro tōmak Anij bwe juon iien juon raan renaaj bōk lọmọọr indeeo im indeeo. Amen. Amen. Ekwe ñe kwōpojak in ekkat ine kōn ro nukuṃ ak ajri ro nejirro, kwōn lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Ajri rein renaaj ajeje envelope kein. Ekwe ilo aṃ wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane men in leḷọk eo aṃ, ikōṇaan bwe kwōn jutak ijo kwōj pād ie im claim e aolepen kona kein emān kōn aolep rein nukur ro me kōjro ej tōmak kake er ilo jọteen in rainin. Bwe Anij enaaj kwaḷọk an aiboojoj. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok kōn ine in. Kōmij tōmak eok kake Anij. Kwōj ba ilo naan kein aṃ bwe kōmin kūr ñan eok im kajjitōk. Jar im lewōj ta eo kōm ar riiti kiiō. Eoon in kōm ar riiti. Bwe kwe ej āinwōt juon ine eo ñan kōm bwe kōmin mour rainin. Kiiñ im kiiñ, ejjeḷọk bar juon kōmij reiḷọk ñan e. Ña ij jar im lewōj aolep rein im rej pojak in lewōj Anij ñan eok, im rein im rej tuning in Irooj Jema ilañ im rej leḷọk ilo online Irooj Jema ilañ, ña ij jar bwe kwōn kōjeraaṃṃan er barāinwōt. Kōjeraaṃṃan family kein aer. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto. Rein ij jar ilo etan Jisōs, jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jen leḷọk. Amen, amen. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Kwaar bōktok Baibōḷ aṃ, ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk ippa ñan Leviticus 27 jebta. Ak inaaj riit 30 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Eoon in emakijkij ad kwaḷọk aolep iien. Ijeḷā naan eo an Anij ejjab ṃor. Naan eo an Anij ej inne, rainin, im indeeo. Ewōr jete errā en ba amen. Leviticus 27 jebta, ña ij riit 30 eoon. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet, ej ba juon ṃōttan 10 im men ko rej waḷọk jān āne eo, āinwōt wheat ko, men ko leen wōjke ko, rej an Irooj. Ña iar kwaḷọk kein jibboñ kōn Sam 23 kab 24, lañ im laḷ, im men ko ilowaer, rej an wōn? Rej an Irooj. Im Leviticus ej bar kōnono kake bwe juon ṃōttan 10 im men ko rej waḷọk jān āne eo, āinwōt wheat ko, men ko leen wōjke ko, rej an Irooj. Rej an wōn? Rej an Irooj. Meḷeḷein juon ṃōttan 10 ej an Irooj. Aolep men ko rej waḷọk im jej jeraaṃṃan kaki, rej itok jān Anij. Rej itok jān Anij. Ebajjeet ej ba ijin juon ṃōttan 10 im men ko rej waḷọk jān āne eo, āinwōt wheat ko, men ko leen wōjke ko, rej an Irooj. Im jọteen in jej itok bwe jen leḷọk ijo an Anij jān jeraaṃṃan ko ad. Ña ijaje ta eo Anij ear kōjeraaṃṃan eok kake ilo wiik eo kiiō. Ak eñin men eo kōjro ej itok bwe kōjro en kōṃṃane. Jaar nōbar kein ej jino service in. Kiiō jej itok bwe jen nōbar Anij ilo ad leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Jej itok bwe jen kautiej e. Im kwōpojak in leḷọk juon ṃōttan 10 eo aṃ, men in joortak ko jet. Ña ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ajri rein renaaj jipañ eok, ak jipañ eō leto letak envelope ilo jọteen in. Hallelujah. Juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Kwōj pād ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online. Aolepen information kein rej pād ilo screen in, eñin ej wāween leḷọk. Hallelujah. Elōñ ke jej likjab jāne, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Anij wōnṃaanḷọk wōt im jar. Ñe elōñ aṃ prayer request, jedipen ta ṇe kwōj kōṇaan bwe Irooj en kwaḷọk ñan aiboojoj. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein. Jañin jeṃḷọk aṃ continue kōjeraaṃṃan kōm. Kwōj jiroñ kōm ilo Kalliṃur Ṃokta bwe aolep men ko rej waḷọk jān āne eo rej aṃ. Im jọteen in kōmij itok bwe kōmin lewōj jān jeraaṃṃan ko aṃ. Joṃōkaj en leen jikin kallib ko aṃ. Kōjeraaṃṃan aolep family kein. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōṃṃan bwe kōmin pād wōt ilo jeraaṃṃan in. Kōnke Anij, kwōj kōjeraaṃṃan. Kōmin jab eḷḷọk jān ta eo kōm jeḷā ilo am kōṃṃane ta eo kōmij aikuj in kōṃṃane. Kwōj kōjeraaṃṃan ro rej kautiej eok. Kwōj kōjeraaṃṃan ro rej pokake eok. Kōjeraaṃṃan jān dik ñan rūtto ilo etan Jisōs, koṃṃool. Amen. Jouj jen leḷọk. Jisōs, koṃṃool. Kōṃṃan jutak ijo kwōj pād ie. Jen lōñ ñan ṃaan. Overflow ioon armej rein aṃ. Overflow ioon kajjojo family. Jisōs, koṃṃool. Kōmaroñ eō ñan añkilañ. O, ri ba in Anij ej tọọr ilo ña. O, ri ba in Anij ej mour ilo ña. Tọọr ri ba, tọọr ri. Edeṇe ippān doon, jen lōñ ñan ṃaan. Ri ba ej tọọr. Ri ba ej tọọr. Tọọr ḷọk ilo ña. Aet, kōmij aikuji Irooj, kōmij aikuji. Ri ba ej tọọr. Kōmaroñ eō ñan añkilañ. O, bwe ri ba in Anij ej tọọr ilo ña. O, ri ba in Anij ej mour ilo ña. Tọọr ri ba, tọọr ri, tọọr ḷọk jān tūroon eo aṃ. Come on, kōnono ñan e ijo kwōj pād ie ilo ad naaj pojak in bōk kwōjkwōj jān Irooj. Kajjitōk ippān Jetōb Kwōjarjar bwe en karreoik eok. Kajjitōk ippān jeorḷọk bōd. O Jetōb Kwōjarjar, jeorḷọk aṃ bōd, joḷọk aṃ bōd. Karreoik kōm. Karreoik kōm kōn bōtōktōk eo. Come on, ri Kristian ro lowaan ṃwiin. O, ewōr aṃ anemkwōj in kōnono ñan e. Kantala marot lembe. Joḷọk aṃ bōd Jetōb Kwōjarjar. Joḷọk aṃ bōd. Joḷọk aṃ bōd. O enaaj kar ña eo ioon debwāāl, inaaj kar eñtaan im mej. Inaaj kar ettoto ioon debwāāl eo. Jisōs, bōk ijo jikin. Inaaj kar ña eo ioon debwāāl. Aet, koṃṃool Irooj. O inaaj kar im mej. Inaaj kar ettoto ioon debwāāl eo. Jisōs ear bōk ijo jikin. O emaroñ tōl ar toḷ ko eutiej tata. O im toḷ ñan koṃ laḷ eo ettā. Bōtōktōk eo, bōtōktōk eo ej kakajoor ñan raan. Anij riiti jet eoon jān naan kein an Anij ilo ad kōpooj būruod ñan bōk kwōjkwōj in Irooj ilo jọteen in. Maroñ in lōñ lowaan ṃwiin ejjab meḷeḷe. Aorōk ke kwōjkwōj. Im kwōjkwōj ej ñan wōn? Ilo 11 Korint, in 1 Korint, 11 jebta. Anij riiti 27 eoon laḷwaj. Ej ba kōn men in, eḷaññe jabdewōt eo ej ṃōñā bread in Irooj, ak idaak jān kab eo an, im jab kautiej Irooj, innām ewōr ruōn ṇa ānbwinnin im bōtōktōkin Irooj. Barāinwōt jabdewōt armej en etale būruon ṃokta, innām ṃōñā bread eo im idaak jān kab eo. Bwe eḷaññe ejjab kile meḷeḷein ānbwinnin Irooj ilo iien an ṃōñā bread im idaak jān kab eo, ej liaakḷọk e make ilo an ṃōñā im idaak. Eñin unin an lōñ iaami rej nañinmej im mej im ṃōjṇọ elōñ raar mej. Eḷaññe jej make etale kōj ṃokta, Anij ejāmin ekajet kōj. Ak Irooj ej ekajet kōj im kajeik kōj bwe en jab liaakḷọk kōj ilo an liaakḷọk laḷ in. Emālij ad kōmeḷeḷeiki. Bajet kōnke kōjro en jab uñūr ta in naan kein an Anij ej ba. Ej ba koṃwin etale. Koṃwin etale ṃokta jān ami bōk bread im idaak jān kab eo. Meḷeḷein, ñe kwō jab juon ri Kristian, jab bōke. Ña jab bwe in ba men in in kajook ro jet. Ak eñin aorōk in kwōjkwōj eo an Irooj. Ña ikōṇaan bwe aolep ren anōk naan in jar kein: Irooj Jisōs, ña juon ri jerọwiwi. Joḷọk aō bōd. Karreoik eō jān aolep likjab ko aō. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im ij tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Koṃṃool kōn aṃ iọkwe eō. Koṃṃool kōn aṃ lọmọọren eō. Ilo etan Jisōs. Kajjitōk ippān aolep family bwe ren wōnṃaantak im bōk juon aṃ cup in kwōjkwōj jān Irooj. Kambaba rote bebe. Holy Ghost. Kōn bōtōktōk eo, tōktōk eo, aolep bōd ko aō im jar-jako. Kōn bōtōktōk eo, imaroñ in juon ri-anemkwōj. Kōn bōtōktōk eo, imaroñ jolōt mour indeeo. Kōn bōtōktōk eo, bōtōktōk eo, imaroñ. Jisōs ear bōk bread eo, ear kaṃṃoolol Anij im ruje im ba, men in ej ānbwinnū eo kōn koṃ. Koṃwin kōṃṃane men in ilo eṃṃemej eō. Ejja ilo wāween in wōt, ear bōk kab eo ālikin an kōjota im ba, kab in ej bujen ekāāl an Anij, eṃōj kapene ilo bōtōktōkū. Im ear kōjeraaṃṃane ilo etan Jemān, Nejin, im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Jouj im ṃōñā ippān doon. Wōnṃaanḷọk wōt im idaak ippān doon. Kwōban joḷọk jidik iien im kaṃṃoolol. Kaṃṃoolol e kōn mej eo an. Kaṃṃoolol e kōn jerkakpeje eo an. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool. Kōmij pād jọteen in kōn mej eo aṃ. Kōmij pād ijin an kar tọọrḷọk da eo daam ioon Calvary. Koṃṃool Irooj. Come on, armej ro an Anij, kaṃṃoolol e ijo kwōj pād ie. Koṃṃool, koṃṃool. Koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. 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 Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Hallelujah. Hi, Jesus. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Irooj, koṃṃool. Allōñ kajoor im utiej eo aṃ. Koṃṃool. Bwe en itōn mej kōn kwe. O eḷap aō laajrak in ṃōṇōṇō. Hallelujah. O eḷap aō laajrak in ṃōṇōṇō. Come on, jouj im leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kōn mej eo an im kōn jerkakpeje eo an, rainin jej pād ijin. Ña ijaje wāween aṃ kōḷmānḷọkjeṇ kōn mej eo an. Ear jab juon mej eo eṃṃan. Ear juon mej eo ekabūroṃōjṃōj. Rainin jej lo mej ko reḷap aer aiboojoj. Ejjab āindein Jisōs. Ear jab aiboojoj mej eo an. Ear eñtaan im raar keeñtaane. O Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool. Hallelujah. Ilo ad continue jutak wōt ijoko jej pād ie, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan bok in Jerbal. Jenaaj riit 1 jebta 8 eoon. Continue wōt ilo series in pukote. Etke jej pukote? Etke jej pukote? Wow. Jerbal 1 jebta 8 eoon. Ñe eṃōj aṃ loe, kwōn ba eṃōj aō loe. Jerbal 1 jebta, Jerbal ej pād ilo Kalliṃur Ekāāl. Praise God. Ro ejjeḷọk aer Baibōḷ, kwaar meḷọkḷọk Baibōḷ eo aṃ ilo kapijuknen, ij bar kakememej eok. Jouj im jab likūt Baibōḷ eo aṃ, bōktok kōjro bwe kōjro naaj katak ippān doon im meḷeḷe naan kein an Anij. Jerbal 1 jebta 8 eoon. Jouj jenaaj wōnṃaanḷọk im kōnono ippān doon, jen kōnono kiiō. Ak koṃ naaj obrak kōn kajoor, aolep ren ba kajoor. Ak koṃ naaj obrak kōn kajoor ñe Jetōb Kwōjarjar ej itok iomi, im koṃ naaj rūkwaḷọk kōn ña ilo Jerusalem, im aolepen Judia, Samaria, im ijoko rūttoḷọk tata i laḷ. Jen jar. Irooj, koṃṃool ilo jọteen in. Kōm maroñ in itok im roñjake ta kwōj pojak in jiroñ kōm. Aet, ewōr juon naan ñan kōm ilo allōñ in, ej pukot eok. Im kajjitōk in ej pād ilo būruōm. Etke kōmij pukot eok? Kōnke elōñ men ko Anij kōm kōṇaan iooni. Kōm kōṇaan men ko reḷapḷọk. Im jọteen in, ilo am naaj roñjake, kwōnaaj kōpeḷḷọk būruōm ñan roñ ak receive, im lọjilñim ñan roñ ta eo kwōj jiroñ kōm. Kōnono ñan kōm ilo jọteen in. Im pād ippem ilo jọteen in. Ilo etan Jisōs. Im aolep ren ba ippān doon. Leḷọk kabbokbok bar juon alen ñan Jisōs. Ṃool music. Praise God. Āinwōt aō ba, ña ij continue ilo series in. Im naan eo ñan kōj ilo allōñ in ej pukote. Im ikōṇaan ijjino kōn kajjitōk in, etke jej pukote? Kajjojo lowaan ṃwiin emaroñ in pād kajjitōk in, etke jej pukote? Kōnke jen ioon Jetōb Kwōjarjar. Amen. Jen ioon Jetōb Kwōjarjar ilo ad obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Im title eo aō ilo jọteen in, Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Obrak kōn Jetōb Kwōjarjar ej ilo ad eñjake kajoor eo an Jetōb Kwōjarjar im kōjerbal men in letok in kemour, naan in jeḷāḷọkjeṇ, im kile men ko Jetōb Kwōjarjar ej letok iood. Emān men ko ña ikōṇaan bwe kōjro en ijjino kaki ilo jọteen in. Nōṃba 1, eñjake Jetōb Kwōjarjar. Nōṃba 2, kōjerbal men in letok in kemour. Nōṃba 3, naan in jeḷāḷọkjeṇ. Emān, im kile men ko Jetōb Kwōjarjar ej letok iood. Jisōs ear ba men in, ña ij ilọk im jilkintok juon ri jipañ. Wōn ej Jetōb Kwōjarjar? Eo ej pād ibwiljid. Eo ej kōṃṃan oktak ilo mour ko ad. Eo ej letok kajoor ilo kōj. Eo ej kōmaroñ eok im kōmaroñ eō bwe kōjro en maroñ in diwōjḷọk im kwaḷọk kōn gospel eo an. Amen. Ilo bok in Jerbal Piter, John, Paul, joḷọk bōd, Paul ej lukkuun kwaḷọk ijin ilo 1 jebta im 8 eoon, ej ba ijin, ak koṃ naaj obrak kōn kajoor ñe Jetōb Kwōjarjar ej itok ioomi. Ekōṇaan bwe kōjro en kalimjek naan in, ak koṃ naaj obrak. Koṃ naaj ita? Obrak kōn kajoor. Ewōr jet ej aikuji kajoor in. Ewōr jet ej aikuji kajoor in an Jetōb Kwōjarjar. Ak koṃ naaj obrak kōn kajoor ñe Jetōb Kwōjarjar ej itok ioomi. Amen. Meḷeḷein ejjeḷọk pereḷọk wōt ñan jidik. Ilo iien eo kwōj allow-i Jetōb Kwōjarjar ilo mour eo aṃ, kajoor ej bōk jikin. Amen. Kajoor ñan ta? Kwaḷọk kōn gospel eo. Kajoor ñan ta? Witness ro rej jañin jeḷā kōn lọmọọr. Kajoor ñan ta? Kemour ro rej aikuj kemour. Kajoor ñan ta? Kakọọḷọk demon an ro me remarok im rej pād ilo demon ṃōn. Amen. Im Jerbal 1 jebta 8 eoon ej ba ijin, ak koṃ naaj obrak kōn kajoor ñe Jetōb Kwōjarjar ej itok ioomi. Aolep jibboñ otemjej jej itok im jar kōn area in. Ewi? Eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Ebajjeet? Kōnke eklejia in eñin pedped im tōmak eo an eklejia in, ej tōmak ilo eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar. Ej tōmak ilo men in kabwilōñlōñ. Ej tōmak kōn kajoor an Jetōb Kwōjarjar. Amen. Im ej wōnṃaanḷọk wōt ilo eoon in ej ba, im koṃ naaj rūkwaḷọk kōn ña ilo Jerusalem im aolepen Judia im Samaria im ñan ijoko rōttoḷọk laḷ, rōttoḷọk tata ilaḷ. Amen. Meḷeḷein ej letok kajoor in bwe kōjro en kwaḷọk kōn naan eo. Kōjro en itoitak jān jikin ñan jikin. Amen. Bōtaab eñin men eo Paul ej ba ijin, ij jino ilo Judia. Ia eo Judia? Kapijuknen. Amen. Kwōnaaj kwaḷọk kōn ña ilo Judia im Samaria im ijoko rōttoḷọk. Ewōr jet ej errā ippa ilo men in ba amen. Meḷeḷein ij jino kōn naan eo an Anij ilo kapijuknen. Kwaḷọk ñan ajri ro nejim. Kakeememej er kōn Jisōs. Kakeememej er kōn kajoor eo an Jetōb Kwōjarjar. Amen. Kajjitōk eo in, jej ke meḷeḷe wōn in Jetōb Kwōjarjar? Jisōs make ear kwaḷọk ilo naan in kalliṃur kein ilo Jon 14 jebta. Ña inaaj riiti 15 eoon lōḷwaj ñan 21. Jon 14 jebta. 15 eoon. Joḷọk bōd, ibō iar jeiki ak 15 jebta. 14 jebta, 15 eoon lōḷwaj ñan 21. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ijin ilo 15 ej ba, eḷaññe koṃij iọkwe eō, koṃ naaj pokake kien ko aō. Inaaj kajjitōk ippān Jema, im enaaj lewōj bar juon ri jipañ, Jetōb in ṃool, bwe en pād ippemi ñan indeeo. Ñan ñāāt? Ñan indeeo. Laḷ ejjab maroñ in bōke, kōnke ejjab maroñ in loe ak jeḷā e. Ak koṃ jeḷā e, bwe ej pād wōt ippemi im ej mour ilo koṃ. Amen. Ej mour ilo koṃ. Meḷeḷein ej pād ippaṃ. Ilo iien eo kwōj ukeḷọk, ilo iien eo kwōj itok ñan Jisōs, Jetōb in ej pād ilo mour eo aṃ. Imaroñ roñ amen? 18 eoon, im ijāmin likūt koṃ make iaami. Inaaj jepḷaaktok ñan koṃ. Ṃōttan jidik wōt iien laḷ. Iien laḷ in ejāmin bar lo eō. Ak koṃ naaj lo eō innām kōnke ij mour, kōnke ij mour koṃ naaj barāinwōt mour. 20, ñe ej jejjet raan eo, koṃ naaj jeḷā bwe ij pād ilo Jema, im koṃij pād ilo ña, ejja āinwōt aō pād ilo koṃ. 21, eo ej bōk kien ko aō im pokake, eo ej iọkwe eō, Jema enaaj iọkwe e, ak iọkwe eo ej iọkwe eō, im barāinwōt ña inaaj iọkwe e, im kwaḷọk eō make ñan e. Amen. Ñe jenaaj meḷeḷe wōn in Jetōb Kwōjarjar, innām jeban mijak in kōṃṃane ta eo ej jiroñ kōj bwe jen kōṃṃane. Ej mour ippān ro rej ri Kristian. Ej mour ippān ro eṃōj aer ukeḷọk. Ej mour ippān ro eṃōj aer bōk Jisōs bwe en aer Ri Lọmọọr. Epesōs 1 jebta 13. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba innām ekar āindein ippemi barāinwōt ke koṃ ar roñ naan eo eṃool, naan eo eṃṃan, eo ear lewōj lọmọọr. Koṃ ar tōmak ilo Kraist, innām Anij ear likūt kakōḷḷe eo an iomi kōn an lewōj Jetōb Kwōjarjar eo ear kalliṃur kake. Amen. Ewōr juon kakōḷḷe ej pād ilo mour ko ad. Ilo iien eo kōjro ej ukeḷọk, ilo iien eo kōjro ej itok ñan Jisōs, Anij ej letok kakōḷḷe in. Ewi kakōḷḷe in? Jetōb Kwōjarjar. Eo ej men in letok jān Anij. Eo ej jān Anij. Amen. Eo ear kalliṃur kake bwe enaaj letok ñan kōj. Likūt kakōḷḷe eo an ioom im lewōj Jetōb Kwōjarjar eo ear kalliṃur kake. Jetōb Kwōjarjar eo ej jipañ kōj rainin. Kwōj kōnono ippān, kwōj kōṃṃao ippān, im ej jerbal ilo mour eo aṃ. Amen. Aolep iien kwōj kūr bwe Jetōb Kwōjarjar en bōk jikin, ej bōk jikin. Ebajjeet Jisōs ear ba naan in, ña ij ilọk im jilkintok juon ri jipañ. Wōn? Ej Jetōb Kwōjarjar. Eo ej letok men in kabwilōñlōñ. Eo ej kwaḷọk men in kabwilōñlōñ ilo mour ko ad. Amen. Jetōb Kwōjarjar ej jipañ kōj rainin. Im jej mour ippān, jej kōnono ippān, im ej jerbal ilo mour ko ad. Ruo men ko iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in. Nōṃba 1, ñe aet ej kwaḷọk le ko leen, jej ke mour kōn le ko leen? Ruo, emān area ko raorōk ñan etale ñe ewōr oktak ak ejjeḷọk oktak. Im kōṇaan bwe jen lale ilo Galetia 5 jebta, 22 ñan 23. Jen lale ṃōk ta in Paul ej ba ijin, ej ba, ak men ko leen Jetōb rej iọkwe, lañlōñ, aenōṃṃan, kijenmej, jouj, eṃṃan mour, ak eṃṃan ṃwil, ak mour eṃṃan, joḷọk bōd, mour eṃṃan, im men eo āliktata, ṃool, aolep ren ba ṃool. Jej ke mour kōn le ko leen Jetōb? Amen. Jej ke mour kōn iọkwe, jej ke mour kōn lañlōñ, jej ke aenōṃṃan, jej ke mour kōn kijenmej, jej ke jouj, jej ke mour eṃṃan, im jej ke ṃool. Kwōnaaj kajjitōkin eok make, kwe make kwōnaaj uwaak eok ia eo kwōpād ie ilo men ak le ko leen Jetōb im Anij ej letok ñan kōj. Amen. Emān area ko raorōk ñan etale ñe ewōr oktak ak ejjeḷọk. Nōṃba 1, mour in jar eo aṃ. Ewōr ke oktak ilo mour in jar eo aṃ? Kwōpād ia ilo jar? Kwōj ke juon eṃṃaan in jar? Kwōj ke juon kōrā in jar? Kwōj ke juon youth in jar? Kwōj ke juon ajri in jar? Amen. Mour in jar eo aṃ. Men eo kein karuo, mour in riit eo aṃ. Amen. Kwōj ke riiti naan ko an Anij? Kwōj ke riit ilo kajjojo raan? Kwōj ke joḷọk aṃ iien im riit naan ko an Anij? Bok in Jon, 1 jebta, 1 eoon, ej ba naan eo im Anij rej juon wōt. Meḷeḷein aorōk bwe jen door naan eo an Anij ilo būruod. Jen mour kake. Amen. Mour in riit eo aṃ. Kwōj ke lo ke ej juon men eo aorōk ñan kwe? Eaorōk ke bwe kwōn riit? Eaorōk ke bwe kwōn juon armej in jar? Ej ṃōttan wōt obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ro rej obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, eñin men eo ej pād ilo būrueer. Nōṃba 1 ej jar, nōṃba 2 ej riiti naan ko an Anij. Amen. Kwōnaaj obrak kōn naan eo an Anij. Kwōnaaj obrak kōn jar. Kwō ban leḷọk iien ñan men ko ejjeḷọk wūnier. Ak kwōnaaj joḷọk iien ilo aṃ jar im ilo aṃ riit naan ko an Anij. Amen. Ña iar kōnono kōn men in jar. Jar ej key. Jar ej bōktok kajoor. Jar ej kōṃṃan oktak. Jar ej line in communication eo aṃ ippān Anij. Amen. Im riiti naan eo an Anij ilo an kōnono ñan kwe im ña jān naan ko an. Men eo kein karuo, ṃwil eo aṃ. Eḷapḷọk aṃ jar im riiti naan ko an Anij bwe en ukōt eok bwe kwōn pād ilo juon ṃwil eo eṃṃan. Aolep ren ba ṃwil. Amen. Jetōb Kwōjarjar ej itok bwe en jāniji ṃwil eo ad. Jetōb Kwōjarjar ej itok bwe en kōṃṃan oktak, bwe jen oktak jān ṃwil ko ad. Amen. Ṃwil eo aṃ, eḷapḷọk aṃ jar. Nōṃba 3, joñaṃ ilo jerbal. Kolosse 3 jebta im 22 eoon ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, ilo men otemjej koṃij kōṃṃani, koṃwin kōṃṃani kōn aolepen būruemi. Amen. Kōn ta? Aolepen būruōṃ. Āinwōt ñe koṃij kōṃṃane ñan Irooj im jab ñan armej. Im jab ñan armej. Ebajjeet? Anij ear kāālōt eok. Anij ear ukōt eok. Ejjeḷọk juon ear ukōt eok, ak Anij ear ukōt eok. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jerbal eo kwōj kōṃṃane, ej ke kōṃakūt eok? Kwōj ke ketak kake? Nōṃba 4, lifestyle ak wāween aṃ mour. Amen. Wāween aṃ mour. Kwōj ke lo oktak? Kwōj ke lo oktak ilo mour eo aṃ? Kwōj ke lo oktak ilo kapijuknen eo aṃ? Amen. Ajri ro nejiṃ rej ke lo eok āinwōt aer lo eok ilo church? Ajri ro nejiṃ rej ke lo eok ilo kapijuknen āinwōt aer lo eok ilo church? Amen. Lifestyle in mour. Kwōj ke lo oktak ilo kapijuknen, ilo baaṃle? Kwōj ke kōḷmānḷọkjeṇ kōn indeeo aṃ? Epād ke kōḷmānḷọkjeṇ in ewōr ke oktak? Amen. Jetōb Kwōjarjar ej itok bwe en kōṃṃan oktak. Reiwōj ñan armej ṇe iturūṃ, ba ñan e, Jetōb Kwōjarjar ej itok bwe en kōṃṃan oktak ilo mour. Amen. Bwe aṃ jerbal ilo kapijuknen en āinwōt aṃ jerbal ilo church. En aṃ jerbal ilo kapijuknen āinwōt aṃ jerbal ilo church. Im Jetōb Kwōjarjar ej kōṃṃan oktak ilo mour. Ṃōttan eo kein karuo ej letok men in letok. Men in letok bwe jen maroñ in bōk kuṇaad ilo jerbal. Jerbal, ilo Jerbal 1 Korint 12:8. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin ilo 8 eoon ñan 10 eoon. 1 Korint 12, joḷọk bōd. 12:8 eoon. 12:8 eoon. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ejja Jetōb eo wōt ear letok ñan juon armej naan in mālōtlōt, im ñan bar juon naan in jeḷāḷọkjeṇ. Ejja Jetōb eo wōt ej letok tōmak ñan juon Ak ñan bar juon ej leḷọk kajoor ñan kaājmour. Jetōb in ej letok ñan juon armej maroñ en kōṃṃan men in bwilōñ ko. Ak ñan bar juon maroñ in kwaḷọk naan in keañ an Anij. Im ñan bar juon maroñ in kile men in letok ko rej jān Jetōb im ko rejjab. Ñan juon ej letok maroñ in kōnono kōn lo ko. Im bar ñan juon ej letok maroñ in kōmeḷeḷe kajin kein. 11, ak ejja juon wōt Jetōb eo ej kōṃṃan aolep men kein, ej letok ñan kajjojo armej men in letok ko rainjuon jān doon ekkar ñan kōṇaan eo an. Amen. Ej letok ñan kajjojo men in letok ko rainjuon ñan kajjojo. Kajjojo armej ewōr an men in letok jān Jetōb Kwōjarjar. Ñan ta? Kōjerbale. Aolep ren ba kōjerbale. Ñan kōjerbale. Im ñe jenaaj meḷeḷe kōn Jetōb Kwōjarjar, jenaaj kōjerbal men in letok kein ej letok ñan kōj. Amen. Ewōr men eo kwōmaroñ in kōṃṃane ñan kọọrḷọk aelōñ in kingdom eo an Anij. Rom 12:6 ñan 8 ej ba, innām jen kōjerbal men in letok ko ad rainjuon jān doon ekkar ñan jouj eo an Anij. Amen. Eñin unin an armej jab ketak ilo aer kōṇaan jerbal ñan Anij, kōnke rejjab obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ñan bar ba im kiaptale, eñin unin an armej jab ketak ilo aer jerbal ñan Anij, kōnke rejjab obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ak ñe kwōnaaj obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, ejjeḷọk enaaj dāpij eok ñan kōṃṃane ta eo Anij ej kūr eok ñan kōṃṃane. Epesōs 4 jebta im 30 eoon ej ba, koṃwin jab kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar. Amen. Im koṃwin jab kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar an Anij, bwe Jetōb ej kakōḷḷe eo an Anij iomi, eo ej men in kaṃool bwe Anij enaaj kaanemkwōj koṃ ñe raan eo ej itok. Amen. Jen jab kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar. Eñin naan eo ñan kōjwōj ilo jọteen in. Jen jab kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar. Ebajeet? Kōnke ej kōṇaan lotok kōj. Ilo iien eo kwōj reject e Jetōb Kwōjarjar, ejjab ṃakūt jān kwe. Im lale ṃōk ta in Paul ej ba ijin, im koṃwin jab kabūroṃōj. Ri Kristian ro, ro eṃōj aer obrak kōn Jetōb Kwōjarjar, koṃwin jab kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar an Anij, bwe Jetōb ej kakōḷḷe eo an Anij iomi. Juon in naan ñan kōjro ilo jọteen in, bwe jen jab kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar. Jen jab kabūroṃōj ilo ad itok iṃaan mejān. Jen jab kabūroṃōj ilo ad kōṃṃani ta ko jen kar jab kōṃṃani. Jen jab kabūroṃōj ilo ad allow i ta ko jen kar jab allow i ilo mour ko ad. Men eo āliktata, ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo jọteen in? Koṃwin pukot e bwe koṃwin obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Kwōmaroñ in kajjitōk rikaki, etke eñin men eo ña iar aikuj in roñjake ilo jọteen in? Eñin ej kii eo ñan kōjro bwe kōjro en kōṃṃani men ko reḷapḷọk. Kōjro en maroñ in ettōr im iāekwōj ilo iāekwōj in im pād ilo tariṇae in. Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Without Jetōb Kwōjarjar, innām kōjro jab maroñ in kōṃṃane ta eo kōjro maroñ in kōṃṃane. Amen. Im ej bar ba ijin, koṃwin jab kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar. Armej ro ilo King, lale bwe kōjro en jab kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar. Kōn attitude ko ad, kōḷmānḷọkjeṇ ko ad, eñjake ko ad, jej kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar. Ak ilo iien eo kwōj kōpeḷḷọk būruōṃ im allow Jetōb Kwōjarjar, Jetōb Kwōjarjar ej itok ioom. Āinwōt an Baibōḷ ba im Anij kōnono kake bwe ej men in kakōḷḷe eo an Anij. Kwōj etetal, kakōḷḷe in ej pād ippaṃ. Kwōj itoitak, kakōḷḷe in ej pād ippaṃ. Armej rej jino aer jeklep eok, kwō jab inepata ebajeet kōn ke kakōḷḷe in ej pād ippaṃ. Amen. Armej rej dik eok im kōnono kake eok im kwō jab inepata ebajeet, kakōḷḷe in ej pād ippaṃ. Amen. Ej kakōḷḷe eo an Anij ioodwōj. Ewi? Ej men in ak obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Ak Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj? Pukot e bwe jen obrak. Pukot e bwe jen obrak. Jej aikuj in pukot e eḷapḷọk. Ilo ta? Ilo riit im ilo jar. Ej kab dedeḷọk adeañ kōnono kake. Ej bōktok oktak ilo mour ko ad ñe jenaaj pukot e. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj rainin? Pukot e im jenaaj obrak. Ewōr jet ej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar ej kajoor, ej power. Amen. Ej letok kajoor ñan kōj. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jetōb Kwōjarjar ej eṃṃakūt kōn kajoor eo an. Hallelujah. Pukot e bwe jen obrak. Pukot e bwe jen obrak kōn Jetōb Kwōjarjar. Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool kōn naan in. Ilo am kar roñjake ilo jọteen in. Aet ejjab jide bwe kōmin roñjake ta eo kwōj jiroñ kōm. Bwe kōmin loe, kōmij aikuj in pukot e. Bwe kōmin obrak, kōmij aikuj in pukot e. Bwe kōmin lo kajoor in, kōmij aikuj in pukot e. Door kōṇaan in ilo būruōm, ilo wiik in. Im en ikidelel būruōm ilo am pukot eok Anij. Kōmij pukot eok im kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kajoor in enaaj itok ioom. Kajoor in enaaj itok ioom ilo am pukot eok. Ejjeḷọk kalijekḷọk Anij ilo am kalimjek ro rej pukot eok. Kōmij jar kōn obrak an Jetōb Kwōjarjar im eṃṃakūt an Jetōb Kwōjarjar ilo mour ko am. O Jisōs koṃṃool. Jisōs koṃṃool. Hallelujah. Come on, jen ñan ṃaan. Revival in am. Revival in am. Ak enaaj kōpeḷḷọk ijin ṃaan ñan kajjojo ri Kristian. Kwōkōṇaan itok im joḷọk jidik iien. Kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en uññūr eok, wōnṃaantak. Ajri, youth, young adult, rūtto. Come on, wōnṃaantak. Kwōj pād ilo online, ak ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk peim im ba, Jetōb Kwōjarjar, kobrak eō. Kobrak eō, Jetōb Kwōjarjar. O, Jetōb eo aṃ. Aet, kōmij aikuj eok, Jetōb Kwōjarjar. Lucy. Revival in am. Revival in am. Lutōk tok. Come on, cry out ñan e ijo kwōj pād ie. Press in. Press in. Kelọkḷe ilo aṃ kūr ñan e. Kwe ñan Jetōb Kwōjarjar. Come Holy Ghost, come in power. Revival in am. Revival in am. Jetōb Kwōjarjar, uñūr aolep rein ijin ṃaan. Jetōb Kwōjarjar, uñūr kajjojo rein rej cry out, rej kwōle kake eok. Uñūr er, uñūr er, uñūr er, uñūr er ilo etan Jisōs. Uñūr er ilo etan Jisōs. Kōṃṃan bwe kije ko aṃ en itok ioer. Kōṃṃan bwe kije ko aṃ en itok ioer. Fire in Jesus' name. Konda lamboro te pe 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 pe. Amen. Come on, jen lōñ ñan ṃaan. Kamba baru pe pe pe. Cry out ñan Jesus. Cry out ñan Jetōb Kwōjarjar. Ilarama. Kōṃṃan bwe en Hallelujah. Hallelujah. Come on, kōnono ñan Jetōb Kwōjarjar ijo kwōj pād ie. Jetōb Kwōjarjar, koṃṃool, koṃṃool. Lotok kōm, lotok kōm. Lotok kōm Jetōb Kwōjarjar. Lotok kōm Jetōb Kwōjarjar. Lotok kōm Jetōb Kwōjarjar. Welcome, Holy Spirit. Lotok kōm Jetōb Kwōjarjar. Come on, jab idadiki. Kōtḷọk bwe en uñūr eok ijo kwōj pād ie. Jab kalimjek ilo juon kōḷmānḷọkjeṇ eo ebōd aṃ kalimjeke. Receive Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. Jesus. Cry out ñan Jetōb Kwōjarjar. Yes. You are welcome, Holy Ghost. Fill us with your power and live inside me. Living water, ever-flowing fountain. Comforter, Jesus. Counselor, Jesus. Take complete control. Jesus. Jesus. And you're the living water. Jesus. Ever-flowing fountain. Comforter and counselor. Take complete control. Welcome, Holy Spirit. Kōmij pād ilo aeoḷ aṃ. Kobrak im kein aṃ kajoor. Jokwe ilo kōm. Kwōj ruwainene Jetōb Kwōjarjar. Jetōb kwōj ruwainene. Come on. Kōmij pād ilo aeoḷ aṃ. Kobrak im kein kajoor. Im jokwe ilo kōm. Jetōb kwōj ruwainene. Jetōb kwōj ruwainene. Kōmij pād ilo aeoḷ aṃ. Kobrak armej rein aṃ Irooj. Kobrak youth rein nejiṃ. Kōṃṃan bwe ren eñjake eok Jetōb Kwōjarjar. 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 Kōṃṃan bwe ren eñjake kajoor in aṃ Jetōb Kwōjarjar. Kobrak er. Kobrak er. Kobrak er. Kobrak er Irooj Jisōs. Kobrak er Jetōb Kwōjarjar. Kobrak er Jetōb Kwōjarjar. Kobrak er Jetōb Kwōjarjar. Kobrak er Jetōb Kwōjarjar. Kobrak er ilo etan Jisōs. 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 Kobrak er. Kobrak er ilo etan Jisōs. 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 O Jetōb Kwōjarjar, uñūr er. Uñūr er ilo etan Jisōs. Ilo etan Jisōs. Kōmij pād ilo aeoḷ aṃ. Kobrak im kein kajoor. Jokwe ilo kōm. Welcome, welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with your power. Live inside of me. Hallelujah. Jetōb Kwōjarjar ej uñūr ro rej kōttāik būrueir. Jetōb Kwōjarjar ej pād ippān ro eutiej būrueir. Hallelujah. Jetōb Kwōjarjar ej juṃae ro eutiej būrueir. KC, jen jab kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar. Jen jab kabūroṃōj Jetōb Kwōjarjar. Hallelujah. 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 Ñe aolep raar ippān doon, āinwōt an bok in Jerbal ba, er otemjej raar obrak. Oh, Jesus. Jesus, koṃṃool. Hallelujah. Amen. Kajjitōk bwe aolep ren jepḷaak ñan jea ko aer. Hallelujah. Jota in jenaaj bōk juon offering. Jenaaj bōk offering in mission. Kwōj juon aṃ envelope lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Āinwōt aō kar ba ilo wiik eo ḷọk, wiik in jenaaj continue im bōk mission. Ij encourage aolep ri eklejia. Jen bōk kuṇaad support rikaki rein aer rej pād ilo mission. Elōñ adeañ pastor im minister rej pād ilo mission. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Oh, Jesus, koṃṃool. O wōt būruō, A Irooj, bwe in āinwōt eok. Būruō, A Irooj. Come on, lelōñḷọk peiṃ, kwaikuj juon aṃ envelope. Bwe in āinwōt eok. Būruō, A Irooj, bwe in āinwōt eok. Būruō, A Irooj, bwe Kwe eo ri potter, im ña ij juon clay. Kōṃṃan im ṇa-wāween, eñin unin aō jar. Ukōt būruō Irooj, bwe in āinwōt eok. Ukōt būruō Irooj, bwe in āinwōt eok. Kwe eo ri potter. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Ña ij juon clay. Kōṃṃan im ṇa-wāween, eñin unin aō jar. Ukōt būruō Irooj, bwe in āinwōt eok. Ukōt būruō Irooj, bwe in āinwōt eok. Irooj, koṃṃool kōn jeṃḷọkin iien in. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Koṃṃool kōn naan in kōm ar roñjake ilo jọteen in. Aet bwe kōmin kōṃṃani men ko reḷapḷọk. Kōmij aikuji Jetōb eo aṃ. Kōmij aikuj bwe kōmin obrak kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Jetōb eo ej letok ñan kōm kajoor ñan kwaḷọk kōn naan eo aṃ. Jetōb eo ej letok ñan kōm kajoor ñan kōṃṃani men ko reḷap. Seal naan in ilo būruōm. Jab ñan kōḷmānḷọk, jab ñan liaakḷọk. Ak kōmin door ilo būruōm im kōḷmānḷọkjeṇ ko aṃ. Ilo wiik in, eñin men eo kōm naaj kōṃṃane. Kōm naaj pukot eok Jetōb Kwōjarjar im kōm naaj obrak kōn kajoor eo aṃ. Door naan in ilo būruōm ilo jọteen in. Kiiō ña ij jar kōn kajjojo family kein rej tune in im kobatok ilo service in aṃ ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan kajjojo family kein. Ij lewōj aolep rein repojak in leḷọk im ṃōttan part in ilo aṃ jipañ mission. Rikaki rein aṃ rej ri-ānbwinnier im itoitak im kwaḷọk kōn gospel eo aṃ. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein rej kōṃṃane im ro rej jab maroñ. Ilo etan Jisōs. Kiiō ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioom im kōjeraaṃṃan kōm. Ilo wiik in, ilo an naaj rọọl ri-jikuuḷ rein nejiṃ ñan jikin jikuuḷ, kwōnaaj pād ippāer. Ri-jerbal rein renaaj ilọk ñan jikin jerbal, kwōnaaj pād ippāer. Kwōnaaj letok kajoor ilo ānbwinnier. Kōjeraaṃṃan kōm jiṃor. Kōjeraaṃṃan jiddik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan ilo am diwōjḷọk im jepḷaak ñan kapijuknen ko am. Kwōnaaj kōttoḷọk aolep men ko reppen. Kwōnaaj kōttoḷọk aolep incident kab accident. Kwōnaaj pād iṃaan iaḷ ko am ilo rainin im orore kōm ilo rainin. Ilo etan Jisōs. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Pād ippām ilo jọteen in, ṃae raan eo ilju, kwōnaaj karijḷọk kōm.